Moinsen, haut rëm Mario Sunshine an mer ginn direkt weider, ginn eis Mario Morgana sichen. Mario Morgana checkt ein. So. Ah, wäert safe am Hotel selwer sinn. Ey, das ist ja ein Dings, den dick wie Toadette ass. Oh, schon vun duerch de Fësch gesäit déck wéi Toadette aus. Déi hunn e bestëmmten Numm, ech weess net. Das war mir schrecklech leid, aber ich weiß auch nichts. Oh, cool. Oh, scheiß Schaf, lass mich mal ran. Ah, Mario, das ist ein Störenfried, der dir ähnlich sieht. Beeil dich, geh hinein. Oh, cool. So, wir schnappen eis. Komm mal hin. What? Ah, ein Red. War kurz mal remote an, ganz halt. Oh, lol. Ähm. Dann haben wir das da. Das soll doch ein Fake Mario. Na, Blue Coins wird meine Nachricht geben, weil die komme ich gerade. Das ist aber safe hochgelaufen. Hä? Aha. Was denn auf der Stirn? Komm mal hin. Da kannst du den Titel, hä? Oh, du hast noch, ne? So. Ja, du bist zu nervig. Gleichfalls. So. So. So, den Hummer. Ech lo kënnt rëm déi letzt Missioun vu Lido Sirena ofgesinn vun de Secret Shrines, mee dat maache mer wa mer no der nächster Welt dann halt jo alles gemaach hunn. Dat kënnt nach alles. Ech dat missten Red Coins sinn? Nee. Red Coins mengen ech komme ni als letzt, dat hänkt ëmmer dovunner of. Also elo ass et halt fir d'letzt, mee déi hunn keng fest Zuel, net wéi Mario Morgana mat der 7. Mee jo, rote Münzen im Hotel, ech hei gëtt rëm net wierklech eppes ze man. Mä dat fannen ech ok, dann ass emol net déi ganz Zäit Baus, mee och fest an engem Gebai sou. Dat hat mer bis elo meng ech nach net wierklech vill gehat. Mario, komm doch bitte herein! Okay. Ah, der Start. Oh. Aua. Stimmt, dann heescht 100 Coins, die können meist halt och nach easy virknacken. Sammle 8 rote Münzen. Ja, die Zeit abgelaufen ist. Viel Glück. Wéi nochmal Time Limit dabei. Dat gëtt ekelhaft. Ich lo schon. Ech hunn zwar Zäit, mee net lecker. Just do bannen ass eng Stunde wéi ech dohinner kommen. Uewe sinn der safe och. Tada. Ah, nee, dat gëtt wierklech net angenehm. Da sinn déck vill Coins. Äh, Coins. Ja, richtig? Ja. Also ich das halt auch normal kind da kommen. Was dat? So, hei gi mer raus. Nach schonn kuerz Zäit fir eng Blue Coin. Ähm. Okay, dat hei ënne sinn ass safe, ne? Ech kucken, ob der hei nach eng sinn. Da sinn es safe net, da komm ech bestimmt mol net dran. Ah, komm, mal gucken einfach. Oh. So. Okay, dann, dann hei. An dat scho rëm mal ech kucken op déi réit Säit. Also op dat ronderëm dréinen, dat huet mer am Casino schonn de Rest ginn. Dréin dach, oh mäi Gott, mer hunn schonn éiweg Zäit. Thank you. Ass hei eng? Nee, déi rosa Bus sinn awer och net hei, ech kommen net drop. Cool. Nee, ech kommen halt net drop. Kuerz enke Waasser opschalten. Da kucken ech op der anerer Plaz no. Hei uewen. Ah, awer ech net drop kommen. Okay. Bin ich hei rop? Ja. Ah, nee, ma. Ähm. Okay, net lecker. Kommen hei vielleicht Blue Coins raus. Ich bezweifle ganz stark. Äh, Red, sorry. Okay, déi wär hei gewiescht, mee se ass scho fort. Äh, kucke mer op der anerer Säit no. Nice. Okay, also schnell. Soss nach eppes hei? Oh, oh. Oh nee. Das wird so an Box goen. Ähm. Ja, wo kann ich nach hier goen? Dann muss kommt die eng Seite oder ass hei vielleicht nichts mehr. Nee. Dat ass och wierklech nëmme Blue Coin. Ah. Wann s de halt net mol gesäis, wat soll ech da man? Lol. Oh nee. Ass jo och keng méi? Nee. Do war déi eng Säit. Ja. Stimmt. So. Wo ass halt kommen ech awer irgendwie herop. Nee, nee, et si keng rosa Boost do, there's no way. Ech muss dat irgendwie anescht op. Ech mengen kritesch. Ah, wie war den anere Wee nach méi? Ech mengen, dat war ganz uewen. Hm. Ja, aber anschnittene. Oh, fünf Uhr. Ah, ich wusste das nicht mehr. Ähm. Werde halt kein Leben aufgezockt kriegen. Weil, okay, keine bisschen Cheating nennen mehr. Muss net sinn. Nur mit senger blöder Time Mission immerhin. Okay, probieren wir das ganz nach eng Kéier. So. Lass mich rein. So. Number one. Number two. Hei sinn ech net méi weiderkommen. Number 3. D'Tiere sinn hei och all zou. Déi scheiß Musek, man, déi stresst halt och. Ech mengen, dat ass den Purpose dovun. So. Guck mal, ist der Teil an. Gefill de Titan ass eppes. Dat ass de Clou. So hei war halt safe irgendetwas wat mer irgendwie verpennt hunn. Ähm. So, da si mer hei. Was war hei net eng? Nee. Nee, komm ich wirklich net rop, okay. Äh, sinn ech net hei irgendwie rop? Nein. Net hei, okay, ja. Hey, lass mech. Oh mein Gott. Merci. Den Urteil, Mann. Suckt. Nee, bon. Hei ass nach eng. Ich weess net, ob hei nach méi eppes war. Ich weess et net méi. Oh. Hei huet eis näischt méi bruecht, dat right? Nee, dat net méi. Ähm, also am Fong... Da kann ich hei net drop springen. Nee, kann ich net. Okay, wir sind im Stand wie virdrun. Das sind wir lo ziemlich, ziemlich sicher. Dat mir mussen rem ganz rop via den Room deen hei hanne war. Oh nee, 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 hallo. Oh mein Gott. Ich mir gehen hei hin. Hei, da, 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 da. So. So, so, so. Ah, ich hätte och Coins kéinten asammelen bei do wou ech war. Wat hei war, hei sinn ech duerchgeschwommen. Right, genau. Ah, zäitlech misst dat nach sinn eigentlech. Okay, guck mal, wou mer hei nach méi rauskommen. Hallo? Also peinlich das. Ah, Aua. Sinn ass dach wierklech... Nee, en plus do gëtt halt keen Ausgang aus dem Casino, dat heescht, do ass einfach no way. Net méiglech. Äh, hei duerch. Okay, nice, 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 nice. Und ich glaube, der andere, ja, stimmt, da kann man überhaupt gesehen, am Prinzip zu auch nicht schon gemacht, hat, aber ist schon. Okay, vielleicht hei. Jo, do wéinst oder net verléieren. Ah, Veranstaltung. Ech hätt misse wëssen. Wären enke alles hei. So, hei. Hei. Mein Gott, dréck op de Gas. So. Ananas Room. Imagine Zäit leeft lo weider. 9 Sekonnen. Yikes. Mann. Déi close kann net nach. Jo. Ähm, iwwer dem Raum am Dräieck, okay, am Fong hei eriwwer. Bis dann déi Blue Coins sinn. Ah, merci. Kann man dat ëmgekehrt als éischt. Ich mech hoch sinn. Immer se op. Nee. Ah, wo war das? Ah. Ech gesinn halt net wierklech iergendeppes, muss ech soen. Nee, ech, ech net mal speichern. Okay. Wo spawnst du denn? Okay, ënnen. Du spawnst dann uewen, I guess. Okay, am Fong genau iwwert mir. Ech muss doch hei sinn. Oh. Mee kann ech do net drop kletteren? Nee, kann ich net. Hä? Sinn ech irgendwie domm? Also man net dat an äh, kann net sinn, dat dat an dem Blumen dran ass. Da safe net. Ah, dat nervt. Waldschein hast du den agesammelt. Hm. Sollt ihr dann hei spawnen, ne? Hm. Bis wat? Einfach egal. Kee Bock méi. Huel man alles no. Cool. Hm. Glatt 100 Coins. Münze schon eng gutt Zäit hannert eis. Mir jo, ech informéiere mech nëmme ganz kuerz, wat do déi best Missioun ass. Ech mir gesinn eis direkt erëm. Hey, nëmme kuerz, gesäit awer aus wéi wann een do méi Zäit an Usproch muss huele wéi gemengt. Heescht do ginn keng fest Threads oder sou, et ass wierklech pur d'Sichen bei Episode 3. Heescht dat huele mer awer déi nächst Kéier mat. Bis dohin dann merci fir d'Nokucke rëm a mir gesinn eis dann déi nächst Kéier.